Bang Jul, meunyoe tadeungoe nyang Prof Bahri peugah, nyoe kan hanjeuet taartikan secara sederhana, karena makna nyang gobnyan sampaikan nyoe cukup dalam, kan. Jadi, termasuk bagian pemaksaan kekuasaan lah nyang na bak ureuëng nyang gobnyan peugah meunoe mungkin arah jih. Tapi lôn kalon nyan leubeh kepada pemaknaan sebagai pressure politik. Jadi lôn makna nyang sebagai tekanan dari politik, Bang Jul. Karena meunyoe dari arah Bang Bahri peugah, lôn kalon gobnyan cenderung kepada Mualem nyang gobnyan sampaikan terhadap kandidat nyang leubeh ideal lah menurut gobnyan. Dan dari bahasa-bahasa yang Prof Bahri sampaikan meunoe juga lôn kalon nyambung, walaupun pemakaian kata-kata nyang gobnyan peugah nyoe kan agak payah bacut tanyoe maknai, kan. Tapi lôn kalon spirit dan semangat, ataupun semangat nyang gobnyan ingin sampaikan nyoe connect terhadap putra mantong nyang ingin gobnyan gambarkan lah bak sidroe figur Mualem. Meunan, Bang Jul. Oke, maka jih meunoe, teori-teori nyan harus lengkap referensi. Bèk teori tapeugah keudroe teuh. Meunyoe teori tapeugah keudroe teuh, mumang tanyoe deungoe. Jih teori berdasarkan Nah, nama jih mantong teori, Bang Jul. Jadi teori kan selalu berubah juga sesuai dengan keadaan zaman. Mengarah kepada sosiologi. Dari sosiologi politik nyoe, Teungku Jul. Hai, Bahri ka deungoe si Jul peugah haba lé, bèk kah mantong deungoe. Sama ke dia cik beusodo cik kah. Respect, saba. Beuteunang. Peugah haba, Jul. Lanjut, Bang Jul. Lanjut, Sultan. Jadi meunoe. Teori nyoe dasarnya kan teori. Kemudian teori nyoe tapelajari dan menjadi dan melakukan aplikasi pada sidroe top leader. Bicara dalam konteks kekuasaan, kekuasaan adalah yang paling besar, kekuasaan adalah kekuasaan yang dibi lé rakyat. Contoh, mandat tanyoe rakyat tajok keu sidroe presiden. Mandat tanyoe rakyat tajok keu sidroe calon gubernur. Itu adalah menjadi kekuasaan dan top leadernya. Di saat dia menjabat sebagai top leader, secara otomatis kekuasaan ada di tangannya. Nyan adalah saboh teori leadership. Jadi kekuasaan dan top leader, nyan hanjeuet tapisahkan. Nyan saboh. Yang kedua, mengenai wewenang. Wewenang dalam kekuasaan itu include ada wewenang. Ureuëng yang berkuasa pasti ada wewenang, sering disebutkan dengan kebijakan. Nyan dalam teori, dalam ilmu leadership. Wewenang nyoe nyan mandum-mandum na bak sidroe leadership, termasuk leadership rumoh tangga. Sidroe tanyoe kepala rumoh tangga juga punya wewenang untuk mengambil sebuah keputusan dan juga sebuah kebijakan. Lôn pikir lagèe nyan, jadi ngon meunoe peue kan, ngon menurut lôn hai ureuëng bangai lôn pikir. Ya. Jadi hanjeuet tajampu-jampu. Betul. Biar lôn kembalikan. Meunoe pih Bang Jul. Jadi tanyoe juga harus tamaklumi kan. Jadi teori nyoe dia akan selalu berubah sesuai dengan perkembangan zaman. Jadi ketika teori nyoe tidak bisa lagi sesuai dengan keadaan ataupun fakta, nyoe ka dianggap teori yang leumo kan. Jadi ketika tabicara teori, nyoe juga tanyoe kan berbicara dengan keadaan yang terjadi. Meunan, dan Prof Bahri nyoe merupakan teori-teori baru yang memang meunyoe takalon uroe nyoe, keadaan yang terjadi uroe nyoe kan lebih kepada lahirnya teori baru lah. Teori-teori awai termasuk yang droen peugah nyoe, nyoe tidak, watèe takalon di lapangan tidak lagi applicable, ataupun tidak bisa dilakukan lagi. Ka jiôh that, ka jiôh that melenceng watèe takalon di lapangan. Ya, ya. Na kadeungoe Bahri meunyoe ureuëng na pembahasan. Na kadeungoe? Rapa, saba, saba lé, respect, ilôn keuneuk peugah bak Bang Jul. Bang Jul, nyang droeneuh peugah nyan ikheun opposition leader. Opposition leader kan ka watèe iduek peureuteh-peureuteh ureuëng nyang ka na keukuasaan, ureuëng nyang na wewenang, tokoh masyarakat nyoe ikheun opposition leader ikheun. Cit tanyong siat bak ureuëng-ureuëng nyang ka na peunah peungeutahuan tinggi kupeugah. Nyoe opposition leader ikheun. Maka jih nyang neupeugah-peugah lé droeneuh nyan opposition leader. Seolah-olah nyoe padahai kon. Nyang beumuphom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. King, piye, King? Silakan. Bacut lôn keuneuk tanyong bak Prof Bari, opposition leader nyan peue Teungku Bari? Nyang opposition leader nyan kan, aneuk jaroe teungoh jinoe lam lentet mai. Respect. Sabar, saya respect. Opposition leader. Peue Prof Bari nyan? Opposition leader nyang laén keng. Iji masyarakat nyoe hana dianggap. Di saat ureueng ka meuteumé jabatan, ka meuteumé wewenang, masyarakat nyoe hana dianggap, baik dalam rapat khusus, rapat umum, rapat ruangan VIP, rapat dalam parlemen, hana dianggap masyarakat, hai Teungku. Maka jih neudeungoe peue nyang kupeugah lé lôn, bèk kuteunak aneuk saboh-saboh han deuk. Watèe kupeurunoe meusapeue han deungoe lé. Sok jago, sok carông ka. Tenang, Prof, tenang, tenang. Na neukalon, Jul. Na neukalon. Kutai peugah. Prof, lôn sajan droen, lôn sajan droen, Prof. Lanjut, lanjut, Prof. Si Excel pi nyan peuék ureueng beungai pi droeneuh. Droeneuh carông hana peurunoe bacut. Siban meunan droeneuh, Excel. Ka bangai jih bèk neupeubanggai droeneuh, bèk neupeugah-peugah beutôi. Jadi, Prof, respect. Prof, Wan. Respect. Jok keu Teungku Jufri siat. Silakan Teungku Jufri atau Teungku Avatar. Teungku Jufri. Silakan. Kah, oke, mungkin ka bangai jih, bèk lé apa, bèk apa beutôi, neupeucarông siat nyoe ka bangai ureueng. Enggak, jadi nyang gobnyan sampaikan, respect kan, opini pemimpin nyang gobnyan sampaikan. Arti jih, pendapat pemimpin dan nyang ka cocok. Lanjut, lanjut. Ha, ni ulang tiga tu ke jual Bang Excel lah. Ni ulang, ni ulang tiga tu. Ni. Ha, ci ulang, ci ulang, ci ulang. Juk, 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 kawin. Meunoe, meunoe, meunoe Bang Jufri. Bacut lé Teungku Jufri, aci neuulang sigoe ceuteu, opposition leader nyan peue lé. Keudroe ku hana muphom lom teungoh-ngoh lam ulèe ku. Beujeulaih beutôi. Rukok lagèe rukok milék ubeut na, nang keunyan. Opini dari pemimpin, opini. Jadi, peukheun su dari pemimpin. Jadi, peukheun pendapat dari pemimpin, ya. Meunyoe geukheun Bang Jul saat nyoe kan kebijakan dari pemimpin. Cuman geuterjemahkan bari dengan opposition lah. Opposition dengan bari. Ureueng nyoe bèk terjebak dengan bahasalisasi, bukan bahasalisasi, ya. Meunyoe soe nyang arti nyan. So, jadi, tapuwoe ke dalam bahasa Aceh. Jadi, kebijakan dari pemimpin peureulèe memang. Tetapi harus menjawab segala persoalan yang ada di masyarakat. Artinya, meunoe Bang Jufri bacut kan, bèk lé meunoe. Bang respect. Meunoe, meunoe. Meunoe, meunoe mandum-mandum kan. Bèk ilèe tapeugèt saboh opposition leader, inoe tema pembahasan peue? Sehingga meuputa-puta ho dan muwot-wot pat. Jadi, arti jih kan, dari meunyoe lôn simak tanyoe, bèk salah lôn kan leadership. Bèk salah lôn kan, karena lôn pih lôn tamong. Peue beutôi peue hana, hana muphom cit bèk. Beutôi, memang berbicara, ureueng nyoe berbicara leadership. Meunoe Bari, iya milèe ya. Iya milèe Bari. Watèe kupeugah hana kadeungoe, enteuk katanyong that-that. Ka tôp mic Bari. Jadi berbicara ureueng nyoe opposition leader, lagèe Teungku Bahri peugah, di dan droeneuh pih Bang Jufri ureueng nyoe ka peugah keu pemimpin, mengarah jih ho dan nyang ingin tapeugah jih peue. Ureueng nyoe geutanyoe tameulomba-lomba peugah-peugah peucok keusalahan bak uram. Ban cara ureueng nyoe ci peugah sigoe Bahri tema nyang berbicara untuk peue dan generasi ho. Ka. Ka. Bunoe Bang Dedi geutanyong, soe nyang layak untuk tapeuduek sebagai gubernur. Jadi ilôn lôn bi saboh pencerahan, ureueng tapeuduek gubernur, ureueng nyang na keukuasaan, bèk ureueng nyang na wewenang. Meunyoe ureueng na wewenang han mampu geujalankan, mampu geujalankan individu dan kepentingan pribadi. Tetapi untuk kepentingan masyarakat hana mampu geujalankan, karena gobnyan wewenang tok geumat, bukan kekuasaan. Oke. Na muphom? Meunyoe na ureueng meusti pemimpin nyoe, meunoe, meunoe. Pama ke respect. Astagfirullahaladzim. Meunoe, meunoe, meunoe. Instagram buka. Meunoe, meunoe, respect, respect. Sabar lé, sabar lé, sabar lé. Jadi oke. Oke. Ureueng nyoe Bahri ka peuteubiet statement lagèe nyan. Oke, hana masalah. Ureueng nyoe tayue tanggapi lé bak Bang Excel. Bang Excel, silakan tanggapi peue nyang ka peugah Bahri ureueng nyoe dan peue pendapat droeneuh teuntang nyang jipeugah. Ya. Silakan, Bang Excel. memang kan untuk tamaknai nyang geupeugah lé Prof Bahri nyoe susah meunyoe takalon secara linguistik, secara bahasa. Karena gobnyan ka peue kan, ka geubahasalisasi lah terkait dengan istilah-istilah nyan geupeugah padanan nyang agak-agak sesuai dengan bahasa Indonesia kan. Dan nyan luar biasa. Nyan lagèe tapeugah bunoe, lagèe Prof memang luar biasa dalam pemaknaan ataupun penyebutan redaksi ketika geusampaikan sebuah informasi kan. Meunyoe lam Indonesia, soe roh nyan nyang artis Indonesia nyan, nyang na nyang peugah haba nyan, nyang meucre-meucre kawen nyan. Soe nan ni? Vicky Prasetyo. Vicky Prasetyo. Oh, Vicky. Jadi leubeh keupada meunan lôn kalon. Dan nyan luar biasa. Benar kan, konspirasi kemakmuran. Jadi untuk tamaknai bahasa geuhnyan nyoe kan hanjeuet takalon sepatah, sepotong ataupun dua potong bahasa nyang geuhnyan sampaikan. Arti jih harus tamaknai kalimat utuh nyang geuhnyan ingin sampaikan. Dan mungkin meunan si Keng. Oh, terima kasih. Berarti meunyo ka neupeugah lagèe nyan, inoe tayue tanggapi Bang Khairil Arista sigoe. Silakan Bang Khairil, menurut pendapat droeneuh keu teuntang Prof Bahri, peue statement nyang ka lheueh geukeuluarkan? Lanjut, lanjut, Khairil Arista. Bèk pakai kacamata lagèe pikun. Ka, silakan, Khairil. Lôn deungoe sangat menarik. Salam. Dalam memaknai dan dalam membahasakan. Hana disuruh awak lôn, awak lôn keulor, baraya tu. Nyoe, buet tu hana dideungoe, beutôi-beutôi handphone ngon abang. Baraya, baraya, baraya tu, bacut baraya, baraya tu. Lanjut, Khairil Arista. Kiban, aduh. Oh, nyang bloe handset lah, nyang pat lah tu. Beurek, beurek, bang, beurek, bang, beurek tu ceudek. Oke, lanjut, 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 lanjut. Oke, oke. Menurut lôn, nyoe ka talo lah Prof Jul, dalam konteks teori Bang Bahri bunoe memang luar biasa lôn kalon, karena dalam segi pandangan lôn mantong beudôh bulée lôn deungoe, memang luar biasa dalam memaknakan bahasa. Lagèe nyan pandangan lôn, karena watèe tacok lôn cép-cép, kadang-kadang beutôi cit. Hai, tapi meunan. Meunan, Bang Jul. Ulôn hana galak. Oke, oke, oke. Oke, oke, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Hana masalah, respect, sabar lé. Sehat, oke. Inoe tayue tanggapi bak Bang Jufri. Silakan, Bang Jufri. Gét, terima kasih. Jadi, seubeuna jih kan, meunyoe jangkauan peue nyang geupeusampoe lé Prof Bahri, nyoe luar biasa. Cuman bagi ureuëng-ureuëng nyang hana paham, nyoe memang dianggap bahwa ngawur, padahai cukup luar biasa. Antara kewenangan dengan kekuasaan kan, nyoe kan luar biasa. Hantom tateumeung bak teori-teori di mana pun nyang ka lheueh tacuba deungoe-deungoe, hana tom tateumeung. Jinoe keu tateumeung bahwa na kewenangan di balik kekuasaan, ataupun na kewenangan di balik, awai na kewenangan dengan kekuasaan kan. Jadi memang harus taproh ya, harus sama-sama taproh antara kewenangan dengan kekuasaan. Doko kam kelibet-kelibet cit. Saking peukheun salut jih, luar biasa dengan, jadi respect meunyoe hana sip. Nyoe meurunoe lé bak Prof Bahri, lôn teungoh lôn meurunoe nyoe, respect. Gét, lanjut. Oke, terima kasih. Terima kasih Bang Jufri. Oke, Bang Respect, sabar lé siat. Inoe kuyue tanggapi bak Teungku Avatar. Silakan Teungku Avatar na tanggapi peue nyang ka lheueh peugah Bahri. Assalamualaikum, Avatar. Avatar. Avatar, meunyo kira-kira ya éh keunoe pakai pampers ilèe bèk watèe tueng éh teuk rhot ulèe Bang Jufri. Bacut. Oke, meunyo ka, Jadi kan, ulôn menarik ya yang sampaikan lé Prof Bahri. Karena lôn kalon kan, oke, kan mengajak geutanyoe untuk mencoba melakukan elaborasi lah terkait dengan salah saboh kekuasaan ataupun kepemimpinan kan. Karena gobnyan hana ingin geutanyoe tadiskusi dengan makna-makna yang harfiah sagai. Gobnyan geucoba geutamong geutanyoe semangat terhadap semangat daripada kekuasaan nyan sendiri ataupun semangat daripada kepemimpinan nyan sendiri lôn kalon. Dan nyan luar biasa. Oke. Oke, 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 oke. Avatar ke nyoe, Avatar typing lé. Avatar lagi sama dia. Oke, hana masalah kuat kan. Nyan tergantung untuk avatar kana lé tiga tanyoe berarti. Oke, Teungku Jul, Teungku Jul, silakan neukoordinat bacut peue nyang ka lheueh geupeugah lé Prof Bahri. Silakan Bang Jul. Meunyoe lôn sendiri hana itamong lom. Karena meunyoe bicara kekuasaan tidak mesti ada pada top leader. Ya. Bicara kekuasaan, sidroe pemimpin keluarga juga punya kekuasaan dalam konteks keluarga. Bicara wewenang, sidroe pemimpin keluarga juga punya wewenang dan kebijakan. Maka jih kembali lagi, kekuasaan yang bagaimana yang ditujukan oleh Bahri bunoe. Ha? Bicara kekuasaan pemerintah itu punya dasar. Teuh dasar jih adalah mandat rakyat. Nyan saboh, bicara sidroe gubernur, bicara sidroe presiden. Mereka dikasih mandat oleh rakyat sehingga mereka punya kekuasaan. Nah, sehingga dia menjadi top leader, nyan saboh. Yang kedua, bicara Mualem, masyarakat lôn peugah. Mualem itu punya kekuasaan, kekuasaan dalam organisasi. Organisasi apa? KPA, PA dan sebagainya. Pakon lagèe nyan na kekuasaan? Karena dia dikasih mandat oleh anggotanya. Jadi bèk tajampu-jampu menurut lôn. Ilôn hai ureueng bangai lôn teumiki. Nyan. Bang Jul, nyan menurut pandangan droeneuh dan analis droeneuh berdasarkan persepsi. Nyang droeneuh seubut nyan ikheun non kementerian. Meunyoe taba keunoe u luwa, meuitekén han. Lam rapat meulasah han peuduek. Meunan umpama istilah jih. Nyang lôn sampaikan nyoe bersifat kementerian. Jadi hukum-hukum yang ditekap, saba lé keng, keuneuk peuarah bacut-bacut. Nyang bersifat kementerian nan dah, oh, nyang han jeuet dipatahkan, nyang jeuet tapeubuet. Nyang droeneuh peugah nyan non kementerian. Neuteu'oh bedakan lé. Oke. Bersifat kementerian dengan non kementerian, neuteu'oh beda. Iya, melihat. Bentuk ke leupah ka peugah untuk ambulan tanah lo. Tanyong bak Teungku Excel, peujelas siat, peujelas siat. Peujelas siat. Non kementerian dan yang bersifat kementerian. Nyan menunjukkan struktural. Bèk lé lôn jelaskan. Teungku Jul. Sabar lé, sabar lé. Im lé siat, keng, Bang jelaskan lé. Bahri, Bahri, sabai lé, sabai lé, lôn koordinat di sinoe. Saba, nyoe kuarah lé. Nyoe memang ka marah. Bibit nyang na kandidat nyang droe geupiléh memang ka setuju. Ulôn kutugaihkan uroe nyoe bak Respect siapkan ambulan peuet boh. Nyang ka pungo uroe nyoe ka na limong. Tinggai banyak jul roti. Oke? Lanjut. Geng, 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 iroe keu masalah siap, siap aju. Nyoe tajelaskan lé bak Teungku Excel. Jadi Teungku Excel ci peujelas siat nyang bersifat kementerian supaya enteuk bèk meuraut tanyoe peugah haba. Ya, siap, siap. Ipike geutanyoe si saboh grup ipike. Pandai, oke, pandai, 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 pandai. Tajak keunan enteuk taleuek bak cut aku saboh-saboh enteuk. Ka im kah Respect lé keuh. Ka im kah lé Respect, bang jelaskan lé Teungku Excel lé. Silakan. Iya, jadi maksud gobnyan relevansi antara kekuasaan dengan gubernur uroe nyoe na kheueh, jadi bagaimana kekuasaan sebagai gubernur nyoe bisa menjadi jembatan terhadap perjuangan-perjuangan yang dilakukan lé ureuëng Aceh. Nyoe kheueh penting di dalam nyan, meunyoe nyan Prof Bahri peugah bunoe peue kheun kekuasaan penekanan. Arti jih, bak sidroe pemimpin ke depan, selain dia mempunyai kewenangan sesuai undang-undang, dia juga mempunyai spirit terhadap pressure-pressure politik yang memang uroe nyoe mantong menjadi persoalan antara pemerintah Aceh dengan pemerintah pusat. Apalagi uroe nyoe, pakon gobnyan leubeh geupeuduek harapan bak Mualem, karena Mualem berangkat daripada organisasi yang berbasis daripada perjuangan keadilan ureuëng Aceh. Dan ketika berbicara uroe nyoe juga mantong na hal-hal yang menjadi basis perjuangan ureuëng Aceh terkait dengan apa yang sudah menjadi komitmen ataupun kesepakatan daripada pemerintah pusat untuk dijalankan uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang makna nyang lôn kalon, pakon Prof Bahri geupeuduek harapan nyan bak Mualem. Meunan Bang Jul lé teulapeh. Oke, bacut pertanyaan dari lôn terkait peuet droe kandidat nyang ka sakét jiwa nyoe. Uroe nyoe, permintaan masyarakat dan permintaan rakyat uroe nyoe. Nyang kiban, na neupertimbangkan lé droeneuh, na neukalon lé ureuëng droeneuh, peue keumauan rakyat uroe nyoe. Coba jelaskan dari Prof Bahri lé phon. Ka. Ilôn keumauan lôn ureuëng droeneuh dalam berdiskusi, dalam penyampaian, keu ka. bersifat kengka bermacam-macam ruang lingkup geutanyoe. Kadang-kadang modern, tradisional, dan milenial. Nyan sering tadeungoe-deungoe. Tetapi yang berbentuk ahli, ahli nyoe hana. Nyang geukheun ahli, perbandingan bideueng-bideueng jih. Nyan hana bak geutanyoe. Mantong grade bawah. Aci neu-upgrade kembali, watée di saat geutanyoe dalam penyampaian, bék hanya politik lokal tabahas. Politik lokal nyoe geutanyoe hana keumajuan, hana geuseuneulheueh geutanyoe meunyoe gadoh sibok deungon politik lokal. Politik lokal hanya untuk peuhabéh ung geurusong tok. Karena data input laén, data manual laén. Maka jih lôn neudeungoe. Bék neupeuklo-klo droeneuh. Kujak keunan kulheueh bacut tu na saboh-saboh hande. Oke, oke, Bari, inoe kujok lom, kujok lom yue sikapi bak Bang Excel. Keuneuk kalon dua neuh sigoe soe brat ka sakét. Silakan Teungku Excel. Prof Bahari kan gobnyan menggunakan bahasa yang terlalu filosofis, ya. Ka meufilsafat meunan. Jadi, untuk tapahami gobnyan nyang peue nyang gobnyan sampaikan memang susah, sehingga geutanyoe, karena geutanyoe kon basic jih di filsafat, juga harus tacerna bacut-bacut kan, kalimat per kalimat nyang gobnyan sampaikan nyoe ho arah jih. Meunan ke, jadi gobnyan Bacut, boleh, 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 Jul, boleh, Jul, bacut. Nyoe sang kon, ambulan ka menunjukkan ke rumoh Excel dua ngon rumoh Bahari beuh. Adak abang. Ilôn bacut. Karena mungkin lôn terlalu awam dalam memahami peribahasa Bahari dan sebagainya. Karena hai lôn hana lôn jak sikula, lôn jak u laôt lagée nyoe kan. Cuma meunyoe dalam konteks-konteksnya, lôn pikir leubeh gét baca buku beuleu bacut sehingga jeuet neupeugah haba. Karena ilôn mungkin han teujangkau ileumé lôn keunan, hai lôn, lôn treun mantong kah. Nyan. Ilôn sajan lôn treun, duek jih nan simak ilée. Takalon lé soe pungo nyang dua. Oke, berarti nyoe karab clear. Silahkan lom bak Bahri siat teuk. Silahkan Bahri. Ka. Jadi neupahami peue nyang lôn sampaikan, neupahami beutôi-beutôi. Bék neuanggap neusepelekan. Ha, karena nyoe peuluang. Ha, karena ilôn kumat keukuasaan ahli. Nyoe peuluang. Ha. Karena ilôn kumat keukuasaan ahli. Nyoe peuluang. Ha. Lanjut, Prof, lanjut. Oke, Bari. Oke, Bari, nyoe sang garam sagoe, ureueng pih nyang kabeh puléh ka, kabeh hana lé sinoe, tinggai nyang sakét-sakét tu, silakan kajak droe kaju beugadôh. Jadi, tinggai nyang oke. Cara laén. Jadi neuteuoh bedakan keukuasaan ahli, neuteuoh bedakan. Hana mupat tinggai ureueng nyang mat keukuasaan paksaan. Hana mupat tinggai ureueng-ureueng nyang mat wewenang. Hana mupat. Jeuet kugreh. Kon sombong, meu'ah Teungku. Jeuet kugreh lé lôn. Nyoe Bahri, pati nyoe ka kumulai serius. Ka kumulai serius inoe bertanya demi satu, demi satu pertanyaan ada roh. Uroe nyoe Bahri nyang pertama lé untuk talakukan, nyang peureulée lé untuk tabincangkan dalam konteks peue? Peue kesejahteraan atau diplomasi atau kemerdekaan ataupun sebagai lain-lain nyang le nyang meusangkut-sangkut di nanggroe Aceh. Ka tunjukkan lé droe keu uroe nyoe Bahri saboh mantong untuk perbincangan malam nyoe supaya teuarah peue nyang ka tapeugah, peue nyang harus tabincangkan uroe nyoe Bahri. Silakan. Peue nyang harus tapeugah, tapeusesuai deungon keuadaan, tapeucocok deungon keuadaan. Jadi keuadaan dalam nanggroe geutanyoe teungoh bermain politik lokal. Ya wajar-wajar mantong geutanyoe tapeugah, tapeugah untuk tapeuleungkap. Bukan makna jih geutanyoe tak treun keunan, tak lagée boh trueng dalam jeuet, tak meuron-ron keunan. Gadoh tak meudawa, tak dukung ureueng, jok péng 200 ya ala-ala teumanduk. Sibok. Oke, Bari. Angkeu nyan geutanyoe maka jih bék lé lalée meunan geutanyoe. Na cara? Oke, bék panyang-panyang that. Uroe nyoe Bari nyoe taterjun dalam politik lokal dan sesuai, tak sesuai peue nyang ka dilakée lé keadaan. Uroe nyoe berbicara nyang dilakée lé keadaan, yaitu tentang politik caleg piléh gubernur. Dan di antara dua boh pilihan gubernur nyang na tanyoe di Aceh, menurut kepribadian Dul Bahri, toh yang terbaik di antara mereka berdua? Silakan, Bahri. Ilôn ka lheueh kupeugah, geng, ilôn hana memihak. Tetapi ilôn memberi pengetahuan neupeugah perbandingan keu droeneuh. Oke, bèk panyang, kukoh laju daripada panyang hana jeuet keu buet meureu-reu aneuk tiep dua bak teungoh jalan aneuk Bahri. Uroe nyoe berbicara droe teuh hana memihak, di saat rakyat uroe nyoe teungoh diskusi bahas-membahas antara calon satu dengan calon dua, tatamong tanyoe nyang hana memihak sahoe. Peue nyang akan tapeugah di antara dua boh awaknyan? Di antara dua boh keulompok nyang na lam TikTok nyoe. Oke, inoe tapeugah perbandingan. Kadang-kadang ureueng nyang calon sebagai gubernur untuk Aceh, kadang-kadang gobnyan geumat wewenang. Kadang-kadang geumat keukuasaan. Jadi, beumuphom geutanyoe soe rayeuk wewenang deungon keukuasaan beutrok keunan. Bèk ngeut ujong geutanyoe. Bèk asai ka dipeugrob, tagrob aju. Jih takalon lé. Bèk ka meukarun aju masa boh nyan Teungku Trump jungka-jungka deungon tu. Ikah kan hana muphom peue nyang lôn peugah, ikah ka hék lé peugah. Ka deungoe lé kupeugah. Idroe keuh ureueng nyoe ka peugah hana meupihak. Di saat ka jak keunoe droe keuh ka bi statement bagi ureueng-ureueng nyang na pilihan satu di antara dua. Uroe nyoe perbandingan ka jeuet lé droe keuh nyang hana fungsi sama sekali deungon keupala awaknyan. Reutôh ikab siku peugah haba uroe nyoe Bahri. Hai. Nyoe logika ku peugah. Nyoe nyang tapping nyoe Mama Jubaidah nyoe. Beleh, beleh. Mama Jubaidah. Tapping uroe nyoe. Nyang tapping meunyoe peuék keunoe, meunyoe beuhe peuék keunoe watèe nyan, bèk tapping-tapping yum. Bahri, uroe nyoe bèk gara-gara tapping gob, meucawa ureueng ubé na. Peuék keunoe peugah haba ngon lôn. Santai, santai, Prof. Santai, Prof. Bèk leubeh. Bèk ya peugah opposition leader keunoe. Santai, Prof. Jadi kan, bèk meunan, sidroe geutanyoe ka bergelar profesor, hana ya, peureulèe ya gubris keudeh, bukon, tapping-tapping yum. Lanjut, Prof. Kiban talanjut, geutanyoe peugah ai, peugah ci. Hai Bahri, bèk ka peutimang tapping. Ka ék keunoe, hai, beleh, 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 im keng, kutakak kah keunoe. Ék keunoe, ék, peuék ho. Peuék, peuék Mama Jubaidah, ha. Duri lôn tiga. Peuék, peuék keunoe, peuék, peuék. Hai Bahri. Hai keng, keng ka saba lé siat. Peuék nyang tapping siat, bunoe kalon. Meunyoe ka hawa keu capok, bèk sinoe ka mita. Ka jak bak diskotik, meunyoe hana péng ka lakèe bak lôn. Hana ié, hana ié, hai Bahri, bèk ka peurumoh tapping, beukam bangai lé tapi. Berarti akun fake. Kangka jak komen keunoe kaco mantong, geura aju. Orang pintar nggak perlu open, orang bodoh. Santai, lanjut, lanjut. Urusan kah Bahri nyan? Oke, oke, lanjut, lanjut. Urusan ureueng nyang teungoh peugah haba uroe nyoe. Pertanyaan ka bunoe kah? Bak ka puplueng-puplueng bahasa saja, lagèe neung ceurik iboh ka peugah droe keuh. Ikah keng pu bak jalan. Hai keng, ka peugah haba beugah bacut bèk kujak kutumbok geundek. Jadi ikah nyang inti ka neuk peugah pu, ka peugah aju. Nyak taselesaikan, tapeugah negosiasi. Hana negosiasi uroe nyoe ngon kah. Uroe nyoe na keupinyueng watèe ka deungoe pertanyaan nyang ka jaweueb, bèk laén ka jaweueb. Anena, di si Keng kan sidroe ureueng nyang moderator. Meunan jeuet jas, nyoe ka jijak, meunoe Bang Jufri. Oke, lôn kudong sidroe moderator apabila na lawan bicara. Ureueng nyoe lawan bicara mandum-mandum peungikut Bahri. Bangai mandum, kiban cara tanda moderator? Ngon soe keu moderator lôn? Nyoe bang peuet ngon pihak melawan. Ikeng, ikah pembangkang nyang berdidik ka lheueh kuangkat kah kan sebagai kekuasaan ahli. Ka hana cocok moderator. Moderator jeuet ka jok keu Teungku Jufri ngon Teungku Excel. Mangat marah. Hana masalah. Ikah keng kadang kah moderator, mandum meucawa keu. Bumtuha lôn jeuet. Ka jok moderator keu Teungku Excel mantong nyang geuparah lé gobnyan. Hai Bahri, ikah bagian pembangkang berdidik ka lheueh ku upgrade ka. Ibèk ka lawan lôn. Ilôn ka kuteubiet dari moderator. Sengaja kujaweueb pertanyaan kah meunokon. Waalaikumsalam. Jok, jok moderator keu Teungku Excel. Lihat. Bukan lom nyan, bukan lom nyan, rekan-rekan. Bukan lom nyan. Bèk lé Prof Bahri. Bak moderator ko dawa ko ka that gura ko peugah. Ka iem lé king, ka seungab lé siat. Bèk karu. Tôp mic lé. Jadi bunoe Prof Bahri kan, ka cocok si Keng jeuet keu moderator. Itu nyoe untuk tinggai tajaweueb-jaweueb nyang peue nyang geutanyoe lé si Keng kan. Teuma bunoe bacut Keng. Jadi nyang isu nyang keuneuk gobnyan sampaikan bunoe nyoe terkait dengan isu politik lokal yang terjadi di Aceh. Meunyoe tabicarakan ketika politik lokal ataupun isu politik lokal, nyoe kan teuntèe lah politik UU PA kan, terkait dengan tolak tarik ataupun pertentangan antara nyang geukalon lé versi ureueng Aceh dan nyang geukalon lé versi pemerintah pusat terhadap UU PA itu sendiri. Nyan sagai kèe nyang maksud geuh nyang peugah politik lokal bunoe. Jadi, enteuk kan na isu ekonomi inoe lom laén kan, kemudian na isu pendidikan, na isu agama. Jadi, nyang geuh nyan sampaikan bunoe nyoe leubeh kepada isu politik yang terjadi di tingkat lokal Aceh uroe nyoe. Meunan kèe. Oke, berbicara uroe nyoe politik lokal Aceh, Bang Excel dengan Bang Bahri, di saat geutanyoe hana berkecimpung lam segi ranah dan pemikiran nan, hana guna tapeugah haba. Sedangkan uroe nyoe, nyang realita terjadi uroe nyoe, kubu di antara politik Aceh nyoe terpecah menjadi dua. Di saat tatamong uroe nyoe geutanyoe nyang hana pemahaman satu di antara dua nyan, rot toh taneuk dong tanyoe uroe nyoe peue nyang akan taneuk peugah. Sedangkan di antara dua boh kubu uroe nyoe na kepentingan di antara nyan dua boh, mandua boh na kepentingan masing-masing di antara dua. Tatamong teuh geutanyoe nyoe tamé teutông soh, peue nyang akan tapuwoe? Dan tamé teutông soh uroe nyoe peue nyang akan tabi keu awaknyan? Ka meunan pemahaman politik jih uroe nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang saling, nyang cukup tatakuti uroe nyoe di geutanyoe di saat trok pihak keu lhèe, pihak mé tông soh. Jak hana mé sapeue, woe pih hana puwoe sapeue. Setidak jih uroe nyoe jih mé ka kle bangai ka kosong pikeran. Oh watèe diwoe daripada sinoe dipuwoe lah pikeran-pikeran nyang na di sinoe, nyang terbaik nyang na di sinoe. Nyan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe Bang Excel, kon tajak tamah-tamah droe teukenan. Silakan. Kiban nyan Prof Bahri nyan? Prof Bahri nyan neutamah, mungkin neupeutajam droe bacut. Ilôn meunyoe sikel na lagèe nyan han ék kutanggapi karena jih karena hana mengarah, karena bak-bak thon hanjeuet upgrade. Bèk baper, Prof. Bèk baper kan tak? Tapi meunoe kèe, Prof Bahri meunoe memang gobnyan kon hana hadir gobnyan di antara dua boh kandidat nyang ka uroe nyoe deuh takalon lé geutanyoe kan. Tapi minimal uroe nyoe, gobnyan ka lheueh geupeuleumah rambu-rambu dasar lah, rambu-rambu nyang menurut gobnyan ideal terkait soe nyang akan menjadi pemimpin Aceh ke depan. Jadi gobnyan memang hana geulibatkan droe geuh dalam saboh kandidat. Tapi gobnyan bunoe geupeugah, meunyoe menurut lôn, hal-hal ataupun rambu-rambu lah nyang kira-kira menjadi pedoman geutanyoe untuk tatentukan pilihan ke depan. Meunan kèe. Beutôi, nyan payah tapeugah meunoe Teungku Excel, ureueng nyang kuéh ramé sinoe, nyang munafék kureueng. Jadi di saat ureueng nyoe geuba narasi nyang meyakinkan rambu-rambu ke depan untuk bagi gobnyan feeling gobnyan nyan dan untuk peuyakin ureueng ramé untuk nyan, ureueng nyoe na statement padahai untuk tabalah dan tapeubleuk daripada ureueng nyang peugah nyan kiban ata nyan. Meuho. Ai, meunoe kan pertanyaan jih bak gobnyan, pendapat gobnyan juga, tanyoe juga harus tahargai kan, harus tahormati putra yang menjadi pendapat gobnyan. Jinoe meunoe, dalam situasi padum uroe dan ukeue mungkin sampai pemilu, mungkin pilkada terjadi kan, pemilihan maksud lôn. Pencoblosan kan. Lôn rasa sangat penting terhadap